Welcome to the leading site news. Akhi si khoros si alanglitum khei longri aphan mathasi alanglitum nangparlo. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Aphrangsi nangtum kadokave aphan ta kardom pajirlo, neli men Kolomsing Teron, non neli kedo ladak Phuloni havar, jasemet ladak APHLC atum pini ladak mega rally kepaman pon alongsi do. Lasi alanglitum ladak ke-ongdung armu, ladak suri suri armu kachingrum do. Lasi alanglitum pen neli pini ethe thini chihut chihut ponji. Athe ke-ongdung arni alanglitum ahokpet APHLC aphan aning kedok pensi nangkedun ma, matangte alanglitum aphan kopane kebe abang kedo pen nangkedun ma. Haihui alam te nelitum non apor ke chini pon ingtungduk. Athe ke non election apor ahut pen ajok monit kachepongji aphan ke-ongdung aparty atum seta lapusonsi non ke kaprek kaprek a policy abidi pen monit kachepongji lason abidi keri do. Lasi la ladak sitame pini ke-ongdung armu chingrum det theklong-o, lapen gari motor kedam ke ladak chepegon-e pin anpin, lasi la inut banghini pen, lapen kong arat pen kachingki than ponji aphan nangtum nanglang-ik tha. Non neli mo pen APHLC mega rally alongsi dolo, lasi non ladak inut alangliphan theklong jo, alangli achoi ta chingchoiche, Tomon Javir Ingsamjir along seta, alangli aning along chetok APHLC pu chetok do, lasi alangliphan ta neli the theni chingki ponpo. Lasi aphrangsi nangli men, lapen nangli konat arong pensi kevang ma, chethan ponji ma. Aphrangsi nangtum la, nangtum la mohor kene ma bitung nang akeru pilo he. Lapen ko, neli men ke Leaderwell Hanse. Lapen neli rong ke Muchinangso Simeon Hanse arong lo he. Lapen neli homosti ke dak Langhin amat lo. Tangte nangli chethan ponji ma, non kadokave ekdom jo kangsamjir apor seta nangli choi chingchoiche la APHLC pu kachetok pon lasi. Nangli kopi aning kehang pensi labangso kachetok pon nangli than ponji ma. To aning kehang lake anuttin tame chechinilo di, ning kehang e non apor ahut koson kopi ma. Lamasi la APHLC kachetok dolo, lapen neli ning ta do, lapen neli ri an ta do. De. La kalanglo non Karbi Anglong ahomoisa ke kadokave ta chinilo. Akejoi ma kesung ma ke. Masi non e party aprogram masi party lam seng jang ko. Hai mang thekthang ko pen name Karbi Anglong e dolo. Lapen lasonsi kam klem abang dopiklo. Seta non pini penap methang jung rat aphan avarsai keme ba rat aphan lason akam matha thek ke hedi. Non kethekdun long pen anghoi dodelang sitame kethekdun long pen akeme kethekdun long hedi. Lamasi neli abang hedi. Isi support dun nangtheklo lake. Tangte nanglitum arong along APHLC dong ko-an do, lapen akaprek kaprek arat chari asong aparty ko-an do, nanglitum arong pen nangli methang ketheklong ateng pen. Nelitum arong lapu-an ke kali. Nelitum apolling hedi, nelitum apolling ke anu kaprek avelo. Adon kaprek ta avelo, anu kaprek ta avelo, APHLC lo lake. Pudam neli pudamdet pulangte 100 plus lo, nelitum apolling ke. Ante nangli ning kethe do ma, non adhu, non lake vangji MP election lake jokji arni abangke kadokave Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat anta J I Kathar aphansi piji lapen J I Kathar haiji pu nangli ning kachethe do ma? Lason lo neli ning non abangke chethe mane chethelo lapen hai-etlo pusi neli abang puji athema neli Dima Hasao tame NC lo he. Neli hopta ruini aphrang si dolang. Vangdet pen Dima Hasao pen kevang hopta ruini si dolang neli non hem nangchedolong. Hadak sitame APHLC pulo tangte kalanglo. Lo. Lapen Karbi Anglong nami lason thakthaklo. Athema neli polling pensi neli chechinilo 100 plus lo. Neli polling pen amatsi. Kedamtang ta, maximum nelitum polling 800 above mati di. Akaprek atum ke avelo. Choro parpiklo, alangli sitame inut APHLC aphan ahok pen aning kedok nai abang pulo. Alangli kachethan ateng abang alangtum arong chot kali bonta a-polling along pen amatsi alanglitum ke APHLC side lo pulo, lasi langdun lonang kevangjilang arni labangso election kejok ahut jasemet ke APHLC lapen akaprek kaprek a-political party arat chari asong atum do. Lasi labangso election amo asang tar keklang arni komat a-party si haiponji ma lapen komat a-party atum si pudam nang akerem along doji ma. Lasi pini ladak dak along ateng abang APHLC along ta armu dopik. Lasi la-an armu aphan sitame arjulo sitame alangtum aning kedok pensi kevang side, komane kebei pen kali, komane tangka maha kipi pen kali pu side lo, lasi lason thakthak neli arju pon thubomji lang. To, mo pen neli kipu atengsi non neli ladak la jasemet abang ke pini ke APHLC atum ladak mega rally kepaman alongsi dolo. Lasi non lapu ke chinghon angjir mate ani aphan neli lamthe si arju ponji, lasi labangso birta nangthan tha. Lasi neli aphrangsi nangliphan nelitum The Leading Side News kelang abirta do-an amen pen nangthan kardom pipajir-iklo. Lasi pini ladak APHLC pen mega rally kepaman along nangli nangkachetongdun aputhak nangli than pon-ikji ma? Neli ladak pini rally along nangchetongdun ke lapulo. Ilitum Karbi akhei aphan mate Karbi akhei atum reng nangji lapen jok nangji pu aphansi pini ongdung akorte lapen angjir atum pini chetonglo. Lason thaksi pini do-an atum sitame nangkachetongdun ke vote kejokji aphan sitame J I Kathar sir aphansi jokpo pusi ningthelo, tahelo. Ante nangli men lapen nangli rong konat pensi nangli kevang ma labang ta chethan ponji ma? Neli men ke Manai Hansepi lapen neli dak Benjamin Taro rong sir. Tangte la APHLC aphan jasemet nangli kopi aning kedok pensi APHLC along nangli kachepa-okdun, komane nangkebei abang do ma mate komane nangkethan abang do ma mate pini labangso amei along chetongdunlo tangte nangliphan lason nangpiji pu lason nangkebei do ma? Nelitum aphan ajat ta nelitum aphan nangbai be, athema neli Karbi akhei atum akesung lapen akeduk lapen ili Karbi akhei atum kosonsi kereng nangji aphan lapen BJP along kedodun ke ilitum aphan kebai, iliphan kepachobai asonsi do sitame ili J I Kathar sir along ilitum kechepa-okdun ke lake pachobai be lapen ahokpetsi ilitum aphan ethan, lahelo. Choro parpiklo, alangli sita chethan pemelo. Non Karbi akhei kesung ahut jasemet Karbi Longle kepejokji aphansi alangli ta arjapdunlo, lasi kopine kebei pen, kopine tangka maha longji mene, kopine pen pu kali, bonsitame Karbi Anglong, Karbi akhei atum jokkroi jokvan long nangji lapen J I Kathar atum kejapon mesen pu alangli ketheklong pensi nangching, pini labangso amei ta chetongdun pulo. Lasi lason thakthak neli anut pen ta arju pon thubomji, nanglang thubom tha. To, lason thakthaksi mo pen neli anut pen chinghon thak non ladak kachinghon akorte do. Lasi alangli sita pini ladak APHLC pen mega rally kepaman alongsi dolo. Lasi jasemet nangliphan kardom pipajir-iklo aphrangsi. Lapen non nangli labangso amei along nangchetongdun aputhak nangli chethan pon-ikji ma aphrangsi nangli men lapen nangli rong lapen konat pensi kevang ma? Chorolo, nanglitum pen aphan labangso non mega rally along kosonsi nangchetong ma pu labangso alam nangkarjithek dot nangtum aphan ta chorolo. Lasi labangso mega rally along nangchetong nangkok atheke lapulo. Ilitum district kethom, Karbi Anglong, West East lapen Dima Hasao, labangso ilitum tribal pu kachipu atum ajakong labangso komantu ne pen tame lason mane kachepangtangji pu lason kematha abang ave. Laso ajoine pensi pini laso mega rally along nangchetong do. Tangte nangli matha ma, APHLC ke bang kongdung atak party kaprek kaprek atum kipu abang ke, J I Kathar ke election kethur aphong dopiklo, setame ephong ta haihe pu kipu alam do. Lasi non aphong alangli la, non MP candidate along amen pen, non APHLC asong pen MP kethurdunji along kehaiji aphan nangli ning kachethe do ma? O labang ke Dima Hasao lapen te Karbi Anglong West East tame chethe nangkokpo, athema alangli ke, athema APHLC ke haihe pen lang. Lasi neli jongjong aphan ke kematha kalilo, lasi kadokave Karbi khei do-an lapen te tribal do-an abang ke ilitum la non labangso Karbi khei lapen te inglong aso labangso kejokvan kelongji aphan pusi alangli thurponlo, lasi kadokave sitame cherap chetudun nang pusi neli ahin pen abang ke ning aklong pen kedo-an Dima Hasao lapen te Karbi Anglong West East do-an a tribal aphan ta choningrilo, lalo. Tangte nangliphan adusi karjuji abang ke lalo, non jasemet abang ke labangso APHLC asong pen nangli ning kedokdun khak, kopi akeme akechok ketheklongsi nangli kedun ma, ma tangte ha kecheng ahut ke nangliphan komatne nangkebei bor-i do ma? Neli abang ave, athema ilitum ho kecheng pen sitame neli do hala ASDC pu akai ahut abang ta mesi phurpi mo do. Athema ho sitame ilitum jokvan dolo, athema penang an itum khei khei mong ta ahok isivet dun nangji pu matha pen ajok penang an suluk sudak adolo he. Sitame la ilitum la ASDC council chari longdet pen ke ilitum akejoi van dolo. Athema hala pulangte la sagori punoi la penang an ilitum tribal amonit kechipi ajakong dolo. Lasi hala pen pangbar damsi neli hedi non puan ta neli abang ke majok asong aphan ta jokjelang nane, BJP, Congress hai aphan jokjelang neli ke ho kecheng tame neli ke regional nangji pusi neli ke ho suban tame neli kejok lalo. To, alangliphan chethanlo, alangli ahok regional ajakong chini peme, lapusi alangli aphrang ke ASDC ahut pen ta alangliphan ASDC aphan ning doklo, ASDC aphan support lo. Non ASDC ajakong kekomre ketheklong pensi alangli non la APHLC along kevang pulo, lasi nangliphan choro parpiklo, lasi asapso apor nangli nangchipidun apot nangliphan kachoro kardom pajirlo. Neli abang ke nangliphan atum aphan tame labangso koson lo laso nanglitum laso channel pen neliphan lapuson chingkilong pok neli kopai pusi matha koklo. Lapen te neli men ke Ronjit Tisso, neli ke Jaipong ason mane Langhin pen 10 kilometer lang kelo. Lasi kadokave aphan choro lo, lasi dak Dima Hasao Karbi Anglong West East aphan tame neli choro, choningri parpiklo. Non aphai abang ke ilitum sorkar lar sinang mate J I Kathar abang pachari pon long sinang. Lapusi neli ning aklong pen neli kadokave aphan tame Dima Hasao lapen te Karbi Anglong West East aphan ta choningrilo. Neli am ke lam lo. To mo pen neli kipu ason dak thaksi non ladak BJP, APHLC pen mega rally kepado alongsi doponlo, lasi non kongdung atum pen neli non pen chingkithan pon pen aphi ako non ladak sitame kongdung korte atum do, lasi alanglitum sita labangso amei alongsi nangchetongdunlo, lasi non nang aphrangsi nangli men, lapen nangli rong, lapen konat polling pensi kevang ma, labangso at news channel kelang atum aphan than pon. Kardom aphrangsi neli, nanglitum media akorte atum aphan neli ning aklong pen choro lo, neli ke Lumbajong constituency pensi nelitum nangchetongdunlo, lapen neli Diphu LAC along neli assistant secretary arpusi non la APHLC political party along ke neli dengponbom. Tangte non nangliphan karjupon kangtung ke lalo. Ke-ongdung atum jasemet abang ke APHLC pen akaprek a political party atum APHLC aphan lasonsi kipupu do. Latum jong hele hang charbu jong hele, pilo hang sarlang seta election ke haihe lapen kedamtang an ta haihe lapen ajakong ave non ta haihe pusi kipu. Lasi labangso alamvoi halabangso party atum aphan nangli kopilo kevoidun? La haihe pu laso abang ke alanglitum abang ke la kechonghuji aphansi latum ke kaiketa ning kematha, la chonghulo pulote netum haiji pusi alanglitum mathalo he. Sitame la non kadokave arat la APHLC alongsi non ke nangchetongdun laplo. Lapen la officer atum an sitame non abang ke chechaklo je election apor ahut un an abang ke netum ta lang charidunpo lapen la itum inglong aso atum abang ke non kevangji MP election la J I Kathar aphan abang ke pehaivek nangpo pusi ilitum Karbi officer atum an sitame nangchechaklo. Lapen laso atengsi non ilitum sitame theklonglo jo pini sitame ladak muluk dopik nangchetonglo. Lasi ning aronglo ilitum la non kevangji MP election la Lok Sabha along abang ke ilitum asa haivekpo pusi ning thelo. Lapen eson alam lapuson jasemet ke la party kaprek atum kachethandun dodo, konat atangka ma hapen si la-an amei pi kepeman pon ma. Pulo tangte alanglitum kemathadun jongjong abang ke konat ne ruling along pen chingki damjoi pen po tangka ma kavan pen si la-an amei pi gari motor pen danglok latum kachepador amethang akhei adat ave pusi kipu. Labangso alam aputhak nangli pilo puji? La abang ke latum kesoi taplo lake. Alam era abang ke non la APHLC along abang ke ladak nelitum leader atum ground report mate nelitum keklem damsi chinilo. Ladak ke komane Congress a party pensi nelitum mane suri isi hini ba lakh isi hini ba lapusi alanglitum along pen kevan ba BJP atum along pen chingki damjoi si nelitum tangka ke-en dam pu ke ladak APHLC along ke avelo. Ladak ke keduk kelak arat atum abang aning kehang emethang Karbi akhei reng nangji, inglong akhei reng nangji pu chematha pen lo han chojor chot atumsi kachirung pene, inut along pen 100, 200, bante sika 10, 20 lapuson kepangrumsi pini sitame ladak lapu-an amuluk nangkachetongdun ke alanglitum la gari aphan abhara kipisi ladak lapusonsi alanglitum ta pini nangkachetongdun. Lasi ladak abangke konane komane a-party, political party pen chingki damjoisi tangka kevan pu abangke thekdam longlelang. Lapen labangke nelitum APHLC a-party abangke kedamtang lapen non kevangjilang arni an sitame lapuson abangke mathathe. Tangte nangli matha ma non aphong APHLC pen kethurdun jasemet J I Kathar sir MP a-candidate lo. Lasi non aphong election abangke APHLC pen haivekji pu nangli ning kachethe do ma? Lake 100% non aphong abangke ilitum la inglong akhei atum do-an sitame ke kesung kachechak labangso aning arlo ha aning akut an sitame akesung kachechak nang labangso akesung kematha abangke alanglitum aning arlo anta leroklo. Laso apotsi non abangke inglong akhei do-an ilitum Karbi chot lapu kali dak Rengma Naga do, lapen la Kuki atum do, lasonsi Mising atum do, Adivasi atum do, lasonsi Dimasa atum do, lasi prekjam prekjam inglong akhei atum an sitame la ilitum Karbi alongsi non abangke nangcherapdunlo, lapen non la kevangjilang MP election abangke ilitum J I Kathar sir haivek pusi ilitum kadokave rat atum sitame ningthelo. Lapen hai ta haivekpo. Ante ison alam kedamtang BJP pen mass joining program dak Diphu BJP asai hem along peman apor arni CM Doctor Tuliram Ronghang kaningje pon ke lapu henlo. Alangtum ke kehai lok avote si lakh 4 longji pusi kipu. Lasi labangso alam nangli kopilo chihek pen ningje? Lake rat along ke alanglitum ke kedamtang ko-an aningkan pen sitame lapu kepachobai lok pensi non alanglitum la election chepahai bomlo. Lasi non abangke ilitum Karbi akhei mate inglong akhei atum ta non ke alanglitum kepachobai alam an abangke non ke chini thailo. Lapusi non abangke alanglitum jonghe le cheparoka ba ningje ta pusitame non abangke alanglitum abangke hai masi haihelo, hai masi un-elo BJP abangke. Inglong akhei ilitum la APHLC a-party, J I sir nangkeja a-party, lasi haivekpo. Choro parpiklo, alangli sitame ladak meeting la-an akarsik apor lam karjudun nangji lapen anut anut pen kachingki than nangji apor sitame nelitum pherangke aphan man kipi pen lamthe hini chepachedun apot alangli aphan ta choro pajir.